So mer wien ech ka schécken hu. Jo, mir si rëm zréck an Hokum, du kanns d'Passwuert weiderginn. Overtime géint Red Lions, den nächste Match direkt hei nom Enrage Match. A lo gëtt et spannend, well deen hei Match, ech schätzen deen zimlech ausgeglachen aus. Best of 3, mer hunn am Overtime den Niso, de Beast Dragon, deen meng ech nach ëmmer op der Konsol spillt, well säi PC nach ëmmer net geet. An natierlech och de Skedouche ass rëm zréck, kennt ee vläicht vun der Rocket League Night 1 deemools, oder ech mengen et war 2. Extra aus Éisträich spillt den Här hei am Lëtzebuerger Turnéier mat. Wéi gesot, d'Reegel seet jo, dass mer op d'mannst zwee Drëttel respektiv dräivéierel Lëtzebuerger musse sinn, fir dëst Turnéier matzemaachen. Dobäi kann dann och en Auslänner matspillen, also deen net a Lëtzebuerg wunnt oder iergendeppes mat Lëtzebuerg ze dinn huet. Sou, Overtime scho prett, do kënnt de Reaper, Red Lions sinn de Reaper, de Pingu an de Siles, en Team wat sech nei forméiert huet a mol kucken ob déi Kombinatioun besser ass wéi déi vun Team Lëtzebuerg. Let's go! Soubal d'Spiller joinen gi mir och an den Zuschauermodus an da geet et lass. Sou, den Toun ass rëm do an wéi gesot si hunn d'Startzeechen, si kënne lassleeën, mir waarden nëmmen nach op si, se si jo all do. Genau. Ja, obwohl, et feelt nach een, oder? Du hues Konta äh, ech gesinn de Pingu an ech gesinn de Siles, also se sinn all do, oder de Siles, nenne mer et mol sou, wéi et richteg ausgeschwat gëtt. Se sinn all do, also theoretesch misst dat goen. Stimmt. Äh, du kanns hinnen d'Startsignal ginn, net dass si op eis waarden. Do sinn e puer Adminnen derbäi, déi wahrscheinlech och wëssen, wat dat Ganzt hei ass, fir dat ze organiséieren. Ass hefteg, Leute. Also de ganze Weekend ass dobäi drop gaang an och net nëmmen de ganze Weekend, mee och de ganze Feierowend an de Wochen. Mee bon, mir maachen et jo gär. Ech krut grad vum Niso gesot, datt iergendee vun hinnen Cross-Platform net unhuet an doduerch kéinten si net joinen. Dann huet awer wierklech ee Ah, de gefeelt. Beast Dragon feelt, jo. Ma Genau. dann muss, schreif de Reaper un, si mussen Maan ech. d'Cross-Platform umaan. Jo, wéi gesot, also am beschten hutt der dat de ganz Zäit un, well et ass souwisou, jo, egal ob der géint Playstation-Leit spillt oder géint Computer-Dudes, An jo, wéi gesot, hei dem Beast Dragon seng Geschicht ass natierlech, dass säi Computer net geet an hien doduerch op der Konsol spillt. Mee en ass definitiv op der Konsol, mengen ech, méi doheem. Huet een deemools am 3v3 Gameland 2 gesinn, dass dat net sou ganz funktionéiert huet um Computer. Dat war him wuel e bëssen ze schnell, respektiv waren do e bëssen ze vill Frames am Spill an d'Konsol do vläicht méi gëeegent ass fir dat nächst Turnéier wat op e waart. Dat war seng Erklärung, seng offiziell Erklärung firwat et net gaang war. Also mer De versti Reaper schonn. Pardon, de Reaper sot mer grad et wär alles un. Du hues et jo och sécher un, ne? Ja, ja, ja. Ok, bass de der sécher, Hukum? Ja, ech si Zu mer sécher. 100 Prozent sécher? Mir hunn dach schonn zesumme gespillt, mäi léiwe Blackstar. An dat ass ëmmer gaangen. Kuck léiwer nach eng Kéier. Ok, fir dech man ech alles. Merci. Wann de bis lo rakënnt, dann Ja, wëss mer wéi dat et ass läit. un. Ass et Nee, un? dat ass un. Ok, Dat ass ja, un, da dat ass war, un. nee, dann ass, dann ass, hunn ech näischt gesot. Kee Problem. Dat ass ëmmer besser duebel ze checken. Ups, wat hunn ech elo gemaach? Ah dach, dat ass awer richteg. Also mëtten ass et jo gaang, do hate mer jo schonn d'Playstation-Ekipp Tri de Pat. Do weess ech net wourun dat läit. Hunn déi aner Spiller och alleguer sécher gecheckt, dass Crossplay un ass? Ah, kuck mol, do leeft lo een, ech mengen. Un deem loung et de Skadoosh. Oh, dat géif mech wonneren, mee et kann natierlech virkommen, dass dat eegent Team do de Crossplay aus huet. Ja, ech mengen, et ass am beschte si kucken alleguer eng Kéier no. Ka jo mol sinn, dass iergendseppes sech an den Astellungen ännert. Sech op d'Stuer ze stelle bréngt näischt. Ech mengen, jidderee kann eng Kéier Feeler man, vun dohier. Ja, ech krut awer elo nach eng Kéier d'Bestätegung, dass si och am Match virdrun nach zu géint 3 Konsolespiller gespillt hunn. Okay, äh, den Niso schreift mer. selwer huet jo och Crossplay un, ja, well soss geet et definitiv net. Ah, okay. Den Niso huet grad bestätegt, dass et wuel den Skadoosh war, ouni elo en Numm ze nennen. Okay, ja, ja, voilà. Do gesitt der Leit. Bon, da fänke mer un. 4 Minuten Delay, mee bon, kann net alles perfekt sinn. Ass dono nach e Match? Dono hu mer nach um 10 Auer wahrscheinlech e Match, dat ass nach net fest, well do technesch Problemer ginn, wat d'Teamopstellung ugeet. GetGood huet do zwee Spiller, déi wahrscheinlech net kënne spillen an de Sub och net do ass. Mee bon, do schwätzen ech mat de Leit nom Match nach eng Kéier. Ob een ass, kënne mer net direkt soen. Wann een ass, da gesitt der en live. Einfach op Facebook kucken oder an den Discord rakommen, do gëtt alles regelméisseg gepost. Mee wéi gesot, ech kann näischt verspriechen, dass dee Match stattfënnt. Ok, Niso bestätegt elo awer nach eng Kéier, dass et net geet. An souwäit ech gesinn, wëssen se net genau firwar. Okay. Dann, äh, dann loosse mer mengen ech den Beast Dragon de Server opman an dann joine mer deem halt no. Mhm. Ech mengen dat ass dat einfachst. Dann äh, Hokom, ech kommen dann einfach mol bei dech ähm, an d'Grupp an du lëtz mech dann an. Mama. Mir sinn dann enker kuerz offline. An äh, da kommt mein Invite. Okay. An da sprange mer mat bëssen Delay ran. Ech ginn dir de Leadership. Ja, Dann kannst du dat alles regelen. Ja, ech sinn an der Kommunikatioun mat deenen zwee iwwer den Discord. Tipptopp. Teamchefs, kuck mal elo mol wéi dat klappt. Ja, den Tastatur nach vill. Ja, hie genuch. ah, Maja, da gëtt echt net langweilig. Fir den Chat, och wann ech en net gesinn, fir déi déi do sidd, dann tippt mol wee gewënnt elo oder wéi geet de Match aus? 2, 0 fir Overtime, 2, 1 fir Overtime. Kréie mer mol enker en Widderstand, also mécht een eng Ekipp et der anerer Ekipp mol enker schwéier oder gëtt dat och en einfache Sweep? A wann, ween? Sou, wéi ass den aktuelle Stand? Wat soen d'Spiller? Ah, ech krut nach näischt bestätegt. Ähm, de Reaper sot jo hëlleft villäicht, Miso huet nach net geäntwert. Also mäin netzwerkiwwergräifende Spill ass och definitiv un. Och ech hunn dat mol gekuckt, well och d'Astellunge bei Psyonix sinn erëm e bësse komesch, well mir gi verschidden Wiedereffekten an esou ëmmer vun eleng erëm op. Virdrun hunn ech d'Spill ugemaach, dunn hat ech nëmmen nach 62 FPS, obwuel ech normalerweis op 120 spillen a ganz gäre géif op 144 eropklammen, mee jo, mäin Displaykabel ass iergendwéi. Kaputt. An ech konnt nach keen neie besuergen. Da gëtt et esou lues Zäit. Joa. Sou, ech krut elo mol hei en Server vum Niso geschéckt. Ech ginn dat dann och weider un de Reaper. Top, mir joinen dem Spill, dann komme mer mol erëm zréck an de Showdown. Zack, do si mer erëm. Tiptop. Ëmmer déi Konsolespiller, hä? Also, dat ass awer schlëmm. Nee, nee, keng Angscht. Ech spille selwer op der Switch och nach. Ech sinn hey, do zwar net esou gutt, mee trotzdem, äh, ech hunn awer mäi Spaass mam Spill. Also egal ob Konsol oder Computer, Rocket League bleift halt iergendwéi ëmmer Rocket League. Sou, lo kommen se alleguer ran. De Beastracken ass do, ech gesinn de Skadoosh, den Niso ass och derbäi, de Pingu, den Silas an jo, de Reaper, tiptop. An du natierlech, Hokum. Merci, merci, ja gutt, mee ech gesinn och elo Spectating si mer zu 8, dat heescht et si wierklech all do. Ech soen den Teamchefs Bescheed, dass se kënnen an hiert Team goen, wa se ready sinn an da leeë mer lass, oder? Genau. Wie sech freet wéi vill Leit op de Server joine kënnen, bis zu 9 Leit kënnen op de Server kommen. Hm. Sou, Overtime mécht den éischte Schrëtt, Beast brauch nach e bëssen, mee do geet et scho lass. De Match vum Match geet un. Overtime géint Red Lions. Sou, direkt mol de Kickoff hei mam Pingu. De Reaper setzt sech direkt duerch, bammt den Nizo Skadoosh awer um Ball. Silas gesi mer hei mam Tumbler, en Batmobil wat d'Hitbox vum Octane huet. Sou, elo Nizo Pass op de Beast Dragon, Beast Dragon an der Loft an de Reaper blockt dat Ganzt op e Boot. Nee, Skadoosh mécht do zou. Silas lo schéin no vir, also schonn en anstännege Match hei wat mer gesinn. Lo kënnt d'Aktioun vum Pingu, déi éischt misst leider an den Niso probéiert an e geet duerch. Reaper do net erwaart, war natierlech schwiereg, de Pingu huet do gemisst. Ja, fir sech do an där kuerzer Zäit nach ze adaptéieren, gesäis dréint ëm den Eck an da steet e schlecht. Schéine Goal vum Niso. An ech gesinn am Chat, de Siles huet seng Fangrupp matbruet, oder de Siles. Dat ass anscheinend Spuenesch fir iergendeppes, ech weess net méi genau wat. An de Reaper mécht et hei, well de Skadoosh, meng ech wor et, nee et war de Beast Dragon, deen huet net ganz opgepasst an ass do nëmmen nach sou just duerchgerutscht an huet de Ball matgeholl an de Goal. Eent eent! Domat den Ausgläich. Spannende Match. Et sinn nëmmen 30 Seko 34 Sekonne gespillt, schonn eent eent. Sou, Silas lo um Ceiling, leider Outplayed ginn. Beast Dragon whifft do e bëssen. Den Reaper lo e bësse lues ënnerwee, huet dee gedacht kee Boost. Niso hëlt de Ball un, Pingu mécht de Goal fräi. Silas lo gecleared, ganz komesch mam Reaper do zesumme komm an Skatouche probéiert schonn nees. Niso hei vun uewen. Niso natierlech bekannt fir geféierlech aus dem Eck ze sprangen, wéi en Ninja. Schéine Block awer vum Pingu, huet do alles gerett. Ja, leider gerifft. Sou, Nisolo weist seng Akrobatik, Siles mécht do awer zou an de Pingu seng Aktioun ass lo drun. Alleguer un der Mauer vun Overtime. Reaper probéiert sech natierlech elo duerchzesetzen, deen dee warscheinlech am meeschten Erfahrung am 1v1 wat d'Red Lions ugeet. Sou, Pingu elo vum Niso geblockt. Niso blockt och de Reaper a probéiert de Silas och matzehuelen, dass Kadush fräie Wee huet, mee Silas léisst sech net sou liicht outplayen. Oppe Boot, Niso hëlt de Ball erëm raus. Reaper ass widder komm, gutt Pass op de Pingu, kënnt awer net ze schnell aus der Loft. Skadush whifft do e bëssen, Silas och rëm um Missen. Reaper gutt gesinn. Och den Hexer gesinn ech ass fir Red Lions. Dat heescht Red Lions huet eng kleng Fanbase mat hei. Wien ass dann nach fir Overtime? Oder sinn se all fir Red Lions? Overtime natierlech eng Ekipp déi och zu de Favorite gëllt. Ja. Absolut. Och déi déi lescht Zäiten eng kleng Downphase gehat, mee wéi gesot, och si sinn net ze ënnerschätzen. Den Erik ass fir Overtime. Bah jo, kuck mer mol sou, ech si ganz onparteiesch. Nee nee, ech mengen deen aneren Erik. Ah, deen aneren Erik. Hun huet geschriwwen Overtime. Ah nee, an dann sorry, ech menge Red Lions. Aha, okay. Interne Konflikt mat sech selwer. Sou, lo hei den Pingu probéiert eng Aktioun, schéine Pass vum Reaper, probéiert nach en Double, nee, kënnt leider net méi drun, hëlt och de Boost net mat, ass wahrscheinlech gemisst ginn, Plang war wahrscheinlech de Boost matzehuelen, nees elo an den Eck, mee de Silas cleart do ganz geféierlech, lo kënnt een aus der Loft, jo kloer, Skadoosh, onglécklech géint d'Lat geschoss. An och e klengen Double Commit do vum Beast Dragon higeluecht. Skadoosh lo ganz lues hei gemittlech ënnerwee, brauch kee Boost ze huelen. Wat ass dat do? An de Reaper dréint deen iergtwéi eran. Skadoosh, wat war dat do? Ganz gemittlech. Mir sinn zwar Sonndes, mee et ass ëmmerhin nach ëmmer E-Sport, also et ass, geet hei net ëm chillen. Komesch Aktioun. War et en Disconnect? Ech denken net, soss stéing e ganz roueg um Feld. Ja, ech mengen do war einfach. Einfach e bëssen Miscommunication oder vläicht e Package loss, kënnen et net soen, mee bon, dat gehéiert dozou. Also wann de Server eng Kéier e bësse kriddeleg ass, et deet eis leed, mee dat ass, gehéiert zum E-Sport derzou. Ech mengen och d'Profien, déi hu regelméisseg e puer Disconnects an esou. Mee ja, dofir si. Et kann natierlech sinn, datt et iergend e Problem war, ob et Packet loss ass oder. Mee ech denken éischter, datt et vläit e Feeler an der Kommunikatioun war. Skadoosh huet vläit geduet, et ass een am Goal, ech kann un der Mauer bleiwen. Mee bon, dat Ka wësse gutt mer nach sinn, net. natierlech. Et kéint natierlech och sinn, datt en säi Positioning net ganz an der Kontroll hat. Bis war vläicht do erëm en Double Commit higeluecht. Elo geféierlech Spill vu Red Lions hei. Si sinn e bësse méi defensiv ginn. Si wëllen dat warscheinlech mat engem 2 eent Heem bréngen. E bëssen Zäit spillen. Et sinn och nëmmen nach 40 Sekonnen ze spillen. Mee den Iso deen seet do nee an. Wat e Save vum Silas plus de Pingu deen do nach eng Kéier de Ball rauskritt. A lo eng Pass op de Skadoosh mécht. Déi probéieren dat elo heem ze huelen. Krass, also den Upset ass villäicht schonn haut ginn. Sou, lo schéin vum Reaper hei an d'Loft gaang. Wéi gesot, wann d'Red Lions spille wëllen, da spillen se. Mee si mussen natierlech d'Kontroll behalen an d'Nerven, well Overtime ass keng einfach Equipe. Ja, ech denken hei ass nach alles dran. Do gesäit een och e Schoss op de Goal, awer ech. Clear an Niso dréckt en duerch. Jo, dat war warscheinlech ze vill des Guten vum Pingu. Dat war och relativ lues do vum Silas, bleift do un der Mauer hänken, konnt net méi richteg ropkommen, obwuel en zwar nach um Ball war, mee Niso mécht do zou. 2, 2. Gi mer am Match vun der Overtime an d'Overtime? Dat ass elo d'Fro. Ja ech denke schon. Ech denken dat do geet elo. Oh obwuel. Awer schéi gesaved. Elo enker out un d'Mauer geféierlech. Dat ass d'Chance fir de Beast Dragon. Reaper kritt en enker schwéier. Den Niso kënnt an onglécklech net getraff. Overtime. Overtime, ja. Leider ganz knapp gemisst vum Niso. Du steet schon nees um Feld. Wahrscheinlech wierklech Internetproblemer. Ja, sou wéi ech dat do kann man net vill man. Wann en Disconnect an den 30 éischte Sekonne geschitt, dann gëtt de Match frësch gespillt, respektiv et gëtt gewaart bis dass de Spiller joint. Mee leider ass dat do schonn méi wéi 5 Minutten hier an domadder ass de Match un. Mee en schéint jo schonn nees ze fueren. Ass e vläicht bëssen ofgelenkt? Ass dat net säi Match grad? Ja, dat ass komesch. Si gespaant wat se dono soen. Vläicht kréie mer jo e klengen Insight aus der Teamkabinn. Sou, bei der Overtime geet et natierlech drëms den éischte Goal ze kréien, fir de Match ze gewannen an dat ass natierlech en Nervespill. Hei mat dem Double Commit, Siles awer nach um Ball, kann den Niso blocken, kënnt awer net un de Ball. Pinko lo am Goal, ganz gudde Keeper, deen et warscheinlech packt an elo keen do vun Overtime. Beast Dragon hätt kéinten d'Chance ergräifen, mee war wahrscheinlech och e bëssen hasteg, wosst net sou richteg wat de Pingu do mécht. Silas seng Chance kënnt duerch, Beast Dragon nach lues um Ball gewiescht an de Pingu lo mat senger Chance, mee en spréngt natierlech dernieft. Overtime hir Chance an natierlech mam Réck, jo do kanns de näischt méi man, do häss de missen direkt challengen. Ja, Overtime hëlt sech hir Feeler erëm zréck. Do gesäit ee Silas huet ee Moment gezéckt an do ass den Niso direkt do. Schéisst e schéi propper ënnert d'Lat. Do konnt de Goalie net méi maachen. Jo, war awer e spannende Match, sou wéi mer et eis erwaart hunn. An dat do kann nach sech dréinen. Also dat do ass nach laang net verluer. Op jidde Fall, also et ass, et war déi ganz Zäit spannend, et ass lénks riets gaangen, et war ni honnertprozenteg sécher ween. An déi éischt Kéier beim RLCS, beim RLCS soen ech schonn, beim RLS kritt dat blot oder respektiv déi blo Mannschaft e Punkt. Dat hate mer bis elo nach net. Sou, Beast Dragon huet och raccordéiert, da sprange mir och direkt rëm an de Match. Yes. GG. Overtime och direkt prett, obwuel de Beast Dragon natierlech e bësse méi laang brauch fir ze joinen. Mee wann d'Eegenekippen schonn ënner Drock setze wëll. Let's go! Ronn 2. Overtime géint Red Lions. Ech si gespannt wéi dëse Match ausgeet, well virdu war Red Lions war jo kuerz vir, do konnt Overtime nozéien an hunn da schlussendlech och de Match fir sech entscheet. Genau, Overtime mécht natierlech hei Feeler, déi Red Lions gesinn an natierlech och dovu profitéieren. Sou soll et sinn. Wann se nach e bësse méi ginn, dann hu se gutt Chancen, Overtime hei eng Kéier emol op d'mannst ze schloen. Ganz ausgeglachene Match, schéin ze gesinn an definitiv den Highlight vun der Woch. Ech denken mat menger Prediction hat ech do ganz Recht. Sou elo. Ja, et ass wierklech. So du, so du. Ok, ma jo, dat war elo eng oppe Bud. Ja, mee et ass wierklech also ganz ausgeglach. Du gesäis de Ball ass op béide Säiten. Et ass ni, datt iergendwéi eng Säit dominéiert. Sou, Red Lions elo grad e bëssen um Vernoléissege vun der Defense. Si wëlle e bësse stiermen, si wëllen zu 3 do eropgoen, mee laanscht Skadoosh respektiv Beast Dragon kënns du net. An dann zéien se sech och schonn nees zréck an dat ass villäicht geféierlech, well dann den Niso als drëtte Mann do steet a sech villäicht de Punkt hëlt. Sou, Pingo elo hei e bëssen Verluer an der Loft, kann net vill man, ass outplayed. Reaper spréngt lo och vill ze fréi an Silas kann natierlech do net reagéieren. Beast Dragon hëlt sech dee Punkt. Do hunn déi zwee 1v1 Titanen et ausgemat an Beast Dragon huet sech natierlech de 50 do geholl. Ja, mat e bësse Chance ass deen do an de Goal gaangen. Mee war schonn Richtung Goal gaangen, dat heescht egal wéi, och wann de Fifty-Fifty net esou ausgaange wär, wär et eng gutt Chance gewiescht do Drock ze maachen. An esou war et natierlech nach besser fir Overtime. An de Beast Dragon Challenge do vu wäit. An am Moment man se vill Drock virum Goal vu Red Lions. Niso an der Loft, misst do ganz liicht iwwer d'Lat. Gaduscho probéiert Silas, gesäit et awer, geet direkt un d'Mauer. Pingu dréint den Enker ëm, Reaper waart an der Mëtt an kritt natierlech d'Pass duerch, mee net fest genuch. Skadush lo Mam Backdrive hëlt en en do raus. Awer d'Red Lions maache weiderhin Drock, also do kënnt e klenge Konter vun Overtime. Stéiss op de Goal. Oh schéine Pinch hei. Schéi gepinscht. Do dréckt mer schon mol direkt d'Opnahm-Tast. An do kënnt de Goal. Wow. Onglécklech gesaved do. Ech weess lo net ween um Ball war. Ech mengen et war de Skadoosh deen do bëssen ausgerutscht war. Oh do huet een och gesinn de Beast Dragon duerch de Ball gaang. Also do sinn definitiv e puer Serverproblemer am Spill. Mee wéi gesot, dat kënnt vir an dat gehéiert och zu Rocket League derzou. Psyonix ass jo am Gaang do mol endlech eppes ze fixen an et geet scho vill méi besser wéi et an de leschten Zäite wor. Sou, eent eent rëm. Gi mer rëm an d'Overtime, ass natierlech d'Fro, kënnen d'Red Lions sech dëse Match huelen oder seet Overtime nach eng Kéier nee, dat ass eise Match, 2, 0 fir eis. Fir eis wär et natierlech schéin, wann Red Lions géing déi Partie hei gewannen. Da kéint mer nämlech nach eng drëtt Partie gesinn. Mee ech ka mer awer och gutt virstellen, wéi s de sees, datt Overtime sech seet, dat hei loosse mer eis net huelen. An do war och de Schoss vum Skadouche, dee wollt de Sak zoumaachen. Den Reaper probéiert elo, gutt Occasioun gehat, huet awer leider den Octane net ganz gedréint krut. An Skadoosh lo natierlech geféierlech hei. Glécklecherweis fir d'Red Lions, dass deen net dra gaang ass. Sou, d'Red Lions lo e bëssen duercherneen do. D'Positioun ass elo e bësse schif gaang. Se musse sech e bësse sammelen, vläicht e bëssen Zäit spueren. Ginn zu zweet do un d'Mauer. Reaper hëlt dem Pingu de Ball fort, passt an d'Mëtt op den Silas, mee Silas kann en net richteg treffen. Läit hie vläicht um Batmobil, wat jo e bëssen anescht wéi den Octane ausgesäit, obwuel d'Hitbox déi gläich ass. Vill soe jo, dass Batmobil trotzdeem awer nach Bësse méi nämlech wéi den Octane, der Hitbox nach bëssen ugepasst ass wéi den Octane. Mee dat muss jidderee fir sech entscheeden. Ja. Sou, lo zu zweet erop gaang. D'Chance fir den Skedouche, deen awer misst an de Beast Dragon och geet lat. Niso ass awer nach do, drëtte Mann. Save vum Reaper, awer Niso setzt sech do duerch. Ja, do gesäit een Overtime. Overtime wëll net an den drëtte Match goen a mécht alles fir dass dat och net geschitt. Si stinn zu 3 do virum Goal a kréien tatsächlech de Goal geschoss, also ganz staark. Kickoff lo vu béid, zweemol déi gläich Säit, Pinch geet duerch, Niso kritt en an d'Hallschent, Pass vum Reaper ass net op de Silas gaang, Pingu blockt lo, verléiert awer de Fifty, Skadoosh lo eng gutt Occasioun fir ze passen, Niso kënnt aus der Mëtt, whifft awer leider laanscht, Beastragon schéisst, Pingu ass prett, se musse lo eppes man, stinn zu zweet am Goal, Reaper weess wahrscheinlech net genau wat Pingu virhuet. An Pass an d'Mëtt. A huet de Beast Dragon deen? Den Block, de Pingu schéisst duerch an dat ass eng oppe Bud. Pingu probéiert ze blocken, Niso awer do kalm bliwwen an net gepanikt. Dat war wierklech staark vum Niso, well dat do hätt kéinten de Match rëm dréinen. Dann hätte mer rëm wahrscheinlech eng Overtime gehat. Trotzdem extrem spannende Match, wierklech de beschten denken ech vum Dag an allgemeng bis lo de beschte Match dee mer am ganzen Turnéier gesinn hunn. Ausgeglachen Equipe. Jo. Et wäert mech net wonneren wann déi nach eng Kéier openeen stoussen. Sou, 2 zu 0 fir Overtime, gutt gespillt. A lo wéi gesot, dat war de Match vun haut. Ob déi, ob den nächste Match stattfënnt, wësse mer net. Do wäerte mer nach mat de Spiller schwätzen. Wéi gesot, wann der et wësse wëllt, da einfach den Discord Channel joinen oder op dem Facebook Site Rocket League Community Lëtzebuerg do kucken. Hukum. Ja. War e gudde Match, denken ech. Ja, et war wierklech, also et war ganz spannend. Wéi gesot, also hätt den Niso do dee leschte Save net gemaach, dann hätt dat vläit nach eng Kéier kéinte ganz anescht ausgoen. Red Lions hätt do wahrscheinlech ausgeglach. An da wär et zimmlech sécher Overtime gewiescht. Dann hätten se se dann dann nach e Gol geschoss, da wäre mer an den drëtte Match komm. Mee et sollt eben net sinn. Niso huet dat gutt verteidegt. Eng ganz staark Ekipp och, och also béid Ekippen am Fong, Overtime, Red Lions. Wéi s de soos, ech denken och déi kommen eng Kéier géinteneen. Bon, ech soen och dir Merci fir den Depannage a bei der nächste Kéier si mer nees mat engem weidere Match do. Bis demnächst. Tschüss. Merci, dass ech konnt kommen. Ciao.